Mae Adran Chwaraeon yr Urdd yn cynnig clybiau i blant o oed derbyn fyny at blwyddyn 6. Da ni'n trefnu clybiau ar ôl ysgol o fewn ysgolion Cymraeg, a da ni hefyd yn gwneud clybiau cymunedol fel rygbi, pêl-rwyd, pêl-droed. Da ni hefyd yn cynnal cystadlaethau cenedlaethol. Mae ysgolion di-Gymraeg yn cael eu gwahodd i heina, ble mae'r Undeb Rygbi Cymru, Undeb Hoci Cymru, Pêl-rwyd Cymru hefyd yn cymryd rhan yn y cystadlaethau yma. Felly mae'r Urdd yn rhoi platfform i bobl ar draws Cymru gymdeithasu a cystadlu drwy gyfrwng y Gymraeg. Lucas Cadi. Da iawn. Mae lot o plant yn dod yn clybau, nid yn nhw ddim yn dod o gartrefi Cymraeg, mae lot yn dod o gartrefi di-Gymraeg, a dwi'n meddwl bod yr rhieni'n gwerthfawrogi bod nhw'n cael cyfle i ddefnyddio'r Gymraeg, nid yn unig yn yr ysgol ond tu allan hefyd, a mae chwaraeon yn lle da iddyn nhw ddatblygu sgiliau cymdeithasu nhw. Mae'r Urdd yn cynnig lot o wahanol hyfforddiant. Da ni'n trefnu cyrsiau gwahanol a da ni'n gallu helpu clybiau ddatblygu sgiliau Cymraeg nhw. Mae gennym ni glwb pêl-droed yn Caerdydd, ble mae'r rhieni di-Gymraeg yn helpu allan a da ni yn trio pwysleisio defnydd o Gymraeg yn yr hyfforddiant. Felly yn rhai o'r clybiau, da ni'n cael plant sydd ychydig bach yn ddi-hyder yn y Gymraeg, fel enghraifft plant sydd newydd gychwyn yn y derbyn neu blwyddyn 1. Felly'n nhip i efo'r plant yna ydy symleiddio'r sesiwn i wneud o'n hwyl, ddim rhy gormod o bwyslais ar ddefnyddio Cymraeg perffaith, ar ddefnyddio Cymraeg sy'n siwtio nhw, defnyddio lot o ddwylo a symudiadau a synnau gwahanol.